Wangalizi watukufu wahe Al Comores, wakati leo ngaridjihundrao opvanu Chambre de Commerce, pvanu enamna iyo, pvanu hydrocarbure pvafanyishiha accident ya moto na gari, yapvo nge wakati unu yafanya e moto ya balo moto hakoza ndrongoo, ezarifu shange mkini yaukana harumwa ni gari. Ngo pvontsi sha enamna zendrongoo zili yotsi mpaka ikeri moneseni. Mwenyezi Mungu nahifadhwi ezi ajali ndziro zinu ikao ndezidjiri. Oka harumwa mbani kana hakoza hakuu kabisa. Amba ndeheli mwaishiya hashitewa ni Pvanu le haremwa hau? Kadjaremwa. Kadjaremwa. Ngamwishiyao ukana pvale handani rikara bila ukana haremwa, sha mana ridja retard mbapvi, sha ngamwishiyao ukana o moto wo glissé. Apvo, tsodomba ze ajali zidodja ha wangu kabisa. Ajali ya moto. Apvo itsokandza rimoneseni mbapvi enamna ikao ye ajali yadjiri kweze hata mpaka ndapvaha inu ngo pvontsi. Ngamonao unu ndo moto ha glissé. Ngambiani uka. Oto, Tony. Abodji. Eyo, paro ndo biya kosi. La, lifa, sur la péninsule. Oh, la monde. Ah, tsorele haba ino moto ya. Ngamwishiyao yi tennisman halifa muhunde kawe ura tennis, yapvo areleha, naye hakoza hakuu kabisa. Hakoza ndrondro, ndrondro, ndrondro. Sha Mwenyezi Mungu djodjaliya ya wasuya ukana ikoze pvo wakafanya zihazi ziha. Moto. Tso glissé apvo ba. Ewa, kadjaremwa. Zima apvo, zime apvo. Auniha. Umweje. Alhamdulillah, ya ukana, e mwananyasi, Hassan ikao woyi mdjini Mde, ikao hafanya accident pvanu Chambre de Commerce, face ya pvanu Chambre de Commerce pvanu. Ngedjo minyiwa, ngedjo minyiwa. Wamba mwadjo minyiwa.